Hej, cześć, tu Mateusz z MatMax. Ja Was witam ciepło i zapraszam na czytanie roczne na 2026 rok i tradycyjnie zobaczę dla Was ogólną energię i główne wydarzenia tego roku, co ma szansę przyjść, pojawić się dla Was, co odchodzi do przeszłości, jak Wy się przedstawiacie. Dalej będzie rada oraz informacje, czego raczej nie robić i czego unikać w nowym roku. Pamiętajcie jednak, że te czytania są bardzo ogólne i tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonowało, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada, a całą resztą w ogóle się nie przejmujcie. Ewentualnie zachęcam Was do sprawdzania czytań dla swoich znaków ascendentalnych również, no i oczywiście czytań miesięcznych na poszczególne miesiące. Barany, przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na ten rok 2026. Tutaj jest 9 monet, karta związana z samowystarczalnością i bardzo ją lubię, szczerze mówiąc. Nie tylko jeśli chodzi o walory estetyczne, ale oczywiście w tej talii to już zwłaszcza. Co do Was przychodzi, kto do Was przychodzi, jakie będą główne wydarzenia. Tutaj z kolei Król Mieczy i słuchajcie, wydaje mi się, że jest to dobry rok, aby w cudzysłowie osiąść i zwłaszcza do osób, które chcą tutaj jakieś przeprowadzki uskuteczniać albo zmianę pracy, szkoły, ale spokojnie też będą inne scenariusze. Co odchodzi do przeszłości? Tutaj do przeszłości odchodzi z kolei 8 monet i bardzo ciekawe, bo tutaj z kolei mam wrażenie, że nawet nie to, że będzie trochę mniej pracy, ale na coś, na co sobie zapracowaliście, teraz do Was przychodzi, czy zostaje, czy jest Wam jakby darowane, czy otrzymujecie to, jak Wy się przedstawiacie. A Wy pokazujecie się jako paź monet. Osoby, które jednak są bardzo takie ciekawskie, chcą odkrywać, poznawać i na razie prawie same monety, a są to karty związane nie tylko z trygonem Ziemi, ale też w ogóle z taką stabilizacją życiową i ze sferą finansowo-edukacyjną. Jaka będzie dla Was rada? Tutaj w radzie jest z kolei paź buław, już macie 2 paziów i na pewno warto zaczynać komunikować się i tak, czego raczej nie robić, czego unikać. Tutaj unikać 10 buław, czyli brania zbyt dużej odpowiedzialności na swoje barki i z przełożenia 7 kielichów. Ciekawe czytanie i od razu powiem, że zachęcam do sprawdzania również czytań dla swoich znaków ascendentalnych. Na przykład ja jestem bykiem, mój ascendent to baran, więc to czytanie również będzie dla mnie. Ale myślę, że zaczniemy od samego początku, czyli z przełożenia 7 kielichów i jest to karta podejmowania wyboru. I na szczęście, zwłaszcza w tej talii, jest tutaj pokazane, że jakikolwiek wybór nie będzie podjęty, jakakolwiek droga nie będzie gdzieś tutaj obrana, to tak naprawdę Wy podchodzicie do tego na zasadzie nie patrzę za siebie, po prostu otwieram się na nowe doświadczenia. Więc tutaj można powiedzieć, że nie da się podjąć złej decyzji, dlatego że każda droga Was gdzieś zaprowadzi. I z tego co widzę, to bardzo jesteście ciekawy tych nowych dróg właśnie, ale też mam wrażenie, że ktoś z Was ma ochotę spełnić swoje marzenia w nowym roku. I oczywiście nie chodzi mi tutaj o to, że nagle wyrosną Wam skrzydła, ale powiedzmy, czyjś marzeniem było nauczenie się pewnego języka i w tym roku najprawdopodobniej wreszcie podejmujecie decyzję o tym, aby się go nauczyć, czy rozpocząć naukę.
Tutaj w ogólnej energii jest 9 monet i ona mówi o samowystarczalności i tutaj wydaje mi się, że barany są takie bardzo właśnie samowystarczalne, że nie potrzebują i nie chcą niczyjej pomocy, tylko i wyłącznie dlatego, że macie takie poczucie jakiejś misji do spełnienia, czyli wy musicie i chcecie przez coś przejść po to, żeby jak najwięcej się nauczyć, żeby jak najwięcej wyciągnąć. Na pewno jest to rok osiągania stabilizacji i takiego, słuchajcie, tutaj wspomniałem wcześniej o tym słowie, już zapomniałem, ale to jest dobry czas na to, aby w cudzysłowie gdzieś osiąść, żeby się ustabilizować, ustatkować i tutaj wcale to nie musi być związane na przykład ze ślubem, czy słuchajcie, z zaręczynami. Tutaj może na przykład chodzić o dojście do ładu i składu ze swoimi życiowymi celami i po prostu tak jakby podjęciem decyzji o tym, żeby wasze życie było dookoła tych celów związane. Na przykład moim celem jest powiedzmy wyrzeźbiona sylwetka i to, żeby czuć się zdrowo i lekko. Więc co? Muszę kilka nawyków pozmieniać, czyli na przykład musi być jakaś dieta, muszą być ćwiczenia, muszę się pożegnać z podjadaniem, muszę się mocniej wysypiać, używki raczej też muszą odpaść i tak jakby budujecie całe swoje życie w tym roku dookoła pewnego celu. A przychodzi do was król mieczy. I on jest taką osobą bardzo rozsądną, ogarniętą, troszeczkę chłodną, ale na pewno nie myślącą i nie kierującą się w życiu tak jakby impulsem czy słuchajcie sercem. Tutaj widzę, że decyzje, które mają być przez was podjęte, one są właśnie podjęte z głową i z przygotowaniem, a nie to, że po prostu w ciągu 2 miesięcy rozpocząłem 15 różnych diet, żadna mi się nie podoba, nie trzymam się żadnej, więc w końcu to zostawiam po prostu wiadomo gdzie i już, że tak powiem, w ogóle rezygnuję ze zdrowego trybu życia. Tutaj wszystko jest z głową, krok po kroku, przemyślane. Tutaj decyzje podejmujecie bardzo w taki sposób też, słuchajcie, dojrzały i nie ukrywam, że dla części z was jest to rok właśnie takiego nabywania dojrzałości. Również jeśli chodzi o jakieś egzaminy, czy jakby kończenie studiów, czy jakichś dyplomów. Tutaj oczywiście w zależności od tego, czym się zajmujecie w życiu. Do przeszłości odchodzi 8 monet i to jest ciekawe, bo ona raczej sugeruje pracę i sugeruje tak jakby skupianie się na czymś, co daje wam satysfakcję. I teraz uwaga, tutaj w negatywie mogłoby to sugerować, że część z was po prostu rezygnuje z pracy, z relacji, ze szkoły, z nauki, z angażowania się emocjonalnie, finansowo w coś, co czujecie, że nie jest waszą drogą. Czyli tak jakby pewnego rodzaju jest tutaj przewartościowanie. Może jestem na przykład od 10 lat w tej samej pracy, ale tylko i wyłącznie dlatego, że daje mi ona komfort również taki wewnętrzny, ale nie czuję gdzieś rozwoju i to wcale nie jest to, co chciałbym robić w życiu. Więc tutaj jest podjęcie decyzji o tym, aby ją zmienić. Ewentualnie w życiu prywatnym, gdzieś tam w cudzysłowie na boku, robić coś, co naprawdę wam w duszy gra. Tym bardziej, że zobaczcie, wy pokazujecie się jako paź monet i tutaj, zwłaszcza w połączeniu z tymi kartami, to paź monet jest osobą taką bardzo otwartą na zmiany. Osobą, która chce się uczyć, zdobywać właśnie nowe doświadczenia, chce się rozwijać i na pewno tutaj widzę taką dużą ciekawskość i otwartość na przygody. I świetny rok na to, aby właśnie rozpocząć nową pracę, szkołę, robić kursy, wyjeżdżać na przykład, ale wyjeżdżać po to, żeby się właśnie czegoś nauczyć. Czyli takie bardzo kształcące podróże, czyli powiedzmy na przykład powrót do korzeni. Być może ktoś stwierdzi, że chciałby tutaj, tak mi właśnie przyszło do głowy, odkryć historię swojej rodziny, szuka jakiegoś herbu, różnych pokoleń i bardzo jego czy ją to absorbuje. Nie ukrywam, że ciekawe. Ale właśnie ciekawi i bardzo otwarci jesteście wy.
To też jest świetny czas na to, aby rozpocząć coś nowego na zasadzie. Otwieram swój własny biznes. Inwestuję w coś pieniądze. Słuchajcie, jeśli chodzi o radę, to tutaj jest paź buław. Bardzo mi się podoba w tej talii. Jest takim małym kowbojem, ale słuchajcie, no on jest taką troszeczkę nieśmiałą osobą, która mogłaby, słuchajcie, mieć pewnego rodzaju obiekcje przed rozpoczynaniem nowego i mogłaby mieć momentami problemy z prokrastynacją, czyli odkładaniem na później. I słuchajcie, no właśnie tego wypadałoby unikać. Na pewno próbować, na pewno działać, na pewno komunikować się, dlatego że też widzę, że kluczem dla Was w tym roku będzie komunikacja. I na przykład powiedzmy, że brakuje Wam w pewnym związku czy w pewnej relacji, bo wcale nie musi chodzić o romantyczną, brakuje Wam czułości. Albo na przykład tego, żeby więcej czasu spędzać razem poza domem, czy poza miejscem, w którym pracujecie. I to nie znaczy, że taką relację od razu trzeba zostawiać i kończyć. Być może właśnie trzeba porozmawiać o swoich potrzebach i jeśli zasygnalizujecie drugiej stronie o tym, jakie są Wasze potrzeby, to najprawdopodobniej zostaną one gdzieś tutaj, powiedzmy, spełnione. Jakby to już będzie dobry początek do tego, aby coś razem budować i nad czymś pracować. Więc na pewno próbować, na pewno komunikować się, nie bać się i tutaj jest taka rada, żeby być osobą odważną, która ryzykuje. Na pewno, bo tu jest zaznaczone, że kto ryzykuje, ten osiągnie jakąś stabilizację albo osiągnie takie poczucie, jak chcę, to potrafię. I teraz tak, czego nie robić, czego unikać? Tutaj jest 10 buław i myślę, że to całkiem nieźle koresponduje z całością, dlatego że barany mogą mieć momentami taki włączony tryb, powiedzmy, perfekcjonisty czy perfekcjonistki i momentami właśnie może za dużo chcecie wziąć na swoje barki. Nowy rok, nowa ja, czy nowy ja. Tutaj idę na siłownię, rozpoczynam dietę, zaczynam kurs językowy i po prostu jeszcze do tego maluję mieszkanie i dekoruję na nowo. Tego może być wszystkiego za dużo. Wystarczy tak naprawdę mierzyć siły na zamiary i troszeczkę sobie to rozdzielić w czasie. W tym miesiącu to, w tamtym kwartale tamto, a na wiosnę jeszcze coś innego. Czyli krok po kroku, bo wydaje mi się, że tutaj ten słomiany zapał może być momentami, powiedzmy, problemem, ale wcale nie musi. Czyli mierzyć siły na zamiary, nie brać zbyt dużo na siebie obowiązków i zbyt dużo tak naprawdę odpowiedzialności. Też tutaj bym nawiązał do tego, co powiedziałem na początku, czyli Zosie Samosie. Wszystko chcecie robić w samotności, czy sami, bo zrobicie to najlepiej. Tylko pamiętajcie, że to na pewno może momentami przyczynić się do spadków energii i wypadałoby jednak dzielić się z innymi, czy obowiązkami, czy jakimiś swoimi właśnie potrzebami. Moi drodzy i moje drogie, ja Wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego roku. Sprawdzajcie czytania miesięczne oraz na nowy rok numerologiczny, które gdzieś tutaj podlinkuję. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie po sobie ślad w postaci komentarzy i kciuków w górze, bo wtedy pomoże mi to w rozwoju go. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć i pa pa.